wala thil tu te chi pai vek bule katun lai kan re khop maya buai deuh hleka kotlang thila te le na thila te ko ran thila te chu wang chuan video po karon nei kha tewa in ria thiam na kan nge na ti chuan ei tun tumbi ka hian football lampang chung chang bok han soi kan du a chuta chuan India ram ti mai te ang Bollywood film star lar le ming thang lutuk mai Tiger Shroff ani hian in football alu childon ti thu thang a oma Mumbai FC a Silonga hian aron in lan ve do na chung te boruak chu eng ange ni ti te pok han soi kan du a ama hi film lama chuan ro pui tak mai ani a Bollywood huang chunga chon lian tak ani a tin kan riat thiam the na tur le ama kan riat dan tur chon Bollywood film Bagi ti film a khan aron in lan a changtu pa ber khani a pa khop maya Hrithik Roshan tenen khan anron chang ho poka war a te pok khan ani chu tiang in film sang hit alo nei nual to ani chu tianga Bollywood milar meu ina football an khel ve mai turaka soi atamani ama po an troll na sa a tin enge ni fak po a hloa social po hlo na sa ni chu ta chon eng angin ye social na po chu aton ti te po chu han soi kan du a enge ni a history lituk ama mi mal chanchin anga kha han soi katum chi lo tun tuma hian football ron khel atum dan le eng anga he club hi zom nge ni ti te tin eng ang chiange adin mun ti ate po kha han soi kan du a in ngai thlang o Tiger Shroff film industry alu chilma tang to in football ngai na mi ani a tun haya phei chuan professional footballer aming cherin Mumbai FC club a hian kumsang hi somni pali tang khan atel tana local league le Mumbai football league a alo khel to thina India rama football tournament hlun le ngai hlu tak 135 Durand club a Mumbai FC chuan an squad ta an register to a club official te soidanin kumsang ni somni paruk August kha hian Silonga group stage match khel turin achuak ve don nia soyani professional debut anei nai le a Tiger Shroff hian actor ani ma kha professional footballer ni kha athil chak perle alo tuipui berthin ani thu alo soi to thim ano pante ta tang in football hi alo khel to thina zirlai ani lai le ano panchiat lai atang to im football a chil ma khovela football zirna mun lar tak David Beckham Academy alumni a te hial po alo tel ve to thin bok actor ani nu po in Bollywood a akhel pui Abhishek Bachchan le Kartik Aaryan tenen lem an chan lo kara an in khel tluk thina kum sang ni somni Pathum Khan influencer lika akhela chuta chuan Mumbai FC co-owner Zoheb Amrani chuan athiam zia lo mu in a club a hian somna asiam zuitani kum sang ni somni palia Mumbai FC an lo dina heta hian tel chovin professional players te rualin Mumbai Football League State League te khan alo khel ve to a national level a professional match tak chu kum sang ni somni paruk Durand Cup a hian avoi khatna atan ama chondon chi thunga Mumbai FC hian August ni thum hian Langsning FC an ma chandona Tiger Shroff hian attack lam emo karma asir lam winger emo ani lo po in midfielder position a akhel tlang pui thina atlan chak shima achet azang khaya wangin mashwai tu lam hi athiam zong takania group E a an match khel tur zong hi Silonga Jawaharlal Nehru Stadium a vek khel tur ani dona Bollywood star lian ani awangin tier 2 le tier 3 khopuya mipui an tamphei chuan thil abuai thak ruk an rinawangin club lampo in ven himna pui tak nuaya chau field chunga hian an lutir a beisei le bok Mumbai FC hian Silong Lajong FC te po August niriata an ma chandon bok Tiger Shroff hian Mumbai FC a football akhel dona wang hian hlo anei shan pa don lova achan chu Tiger Shroff hi sangni le somni paru Durand Cup squad a hian hlo nei players satlia angin atel lova he club Mumbai FC hi kumsak ni somni pali khan alodin pui to a amingin brand ambassador le adin tu langsar tak aniya khotwal league sanga alo khel pui to thinawangin professional match tak khel hi ano panlaya a chin na le athil chak perani thunga
chu wangin poisa hlo beise khel tur ani lo thung tin club lian tak tak ten hetiang milar le million hi mipui hip nan le tlarma ti phui sui turim players big agin unregister thina regular players ani don lo tinani squata mingda lu nima se professional footballer tak tak anga match tin in khel tur ani lo thung Mumbai FC technical director Johab Khan thu chua danin kumin Durand Cup a ngian group stage match voi khat chau a in lan thei tura ruwa man ani bok actor lian le nanei lai ani awangin football chau hi atin zone ber thei lova a hun nei dana zirin atel ve thina squata hian players thiam ber le regular ber ani wang ani san lova mipui hi phom na man ruwa le club promotion atan tel ani awanga ngai ven lo zual ani bok mipui le chanchin butam jok chuan thil dang tam tak angin an ngaya Mumbai FC player le coach te po in athiam na an mu chian to awangin an lom em zoka ma se football tui tak tak te chuan hetiang rin hlel na le soisel na tlem a om ve thung rim taka imbuat sai na nei a khel ve chak em professional players tangte mun tur alak sak mai an hlawa soisel na om ve bok ma se India ram football ma son na tur thil tha ani ringa thlop tu le phur pui an tam hle thung Bollywood milar dangte emo infiam mi lar tak tak lam atang hian ama dem na le trol na thu chua engma alo om lo shima Bollywood star dang Abhishek Bachchan le sport milar te chuan an thlop ma internet a ero dot thu fake news the dar le fiam thu thona na mang lemchan athiam to si lova football khel aril ru kani hi loti tu mimal account ning hriat lei theilo claim an oma Indian football fans tui tak tak then khat chuan professional tournament lun Durand Cup a milar ming man na chi ani lo professional players dangte chanvo hlutak alua sak mai ti inan soi sela khovela players thaber per Cristiano Ronaldo le Lionel Messi te na khai khinin anni ai chuan tiger hi kan thlang jok ti te Baichung Bhutia le Sunil Chetri nuwa tigeran Indian football a chandon ta ti te hian an fiam zui na salam le a film chan mu nom tak taka azwang sang theilu tukte a flying kick thiam na te me belim khel kwal lova zuan kan char turani kha ti te le a thok kwal reng do ne ti te po hian a thalak nen fiam thu an tho na sa hle football a hian nepotism chung ko than bik na mang thei jok ti a lo chai tu te po an om ve le zela he thil hi mitam tak chuan an thin rim pui lova milar pakhat khel muala in lar tur an hlim pui le chai fiam na thil satli a an ngai tlang pui thunga abik takin social media a le milar dang te zinga aba fak na le phur pui mup na alien le thunga khovel hriata Bollywood star lian ani chung po ano pan lai tu tu sam ti pui kin nana professional football khel mual aron lu chil ve ngam hi mi pui tam tak chuan an ngai sang thar le bok India rama football ngai na tu tam tak chuan tiger te ang milar lianin Durand Cup aron mel hriat tir hian India rama football ngai venna atilian don ni iran ngaya chu thil thataka an poma a team khelpui Mumbai FC players tele official te point fapa ang maya tuile taimataka training aron chuak thin hi afak om an ti hle Mumbai FC how to lian le coach te chuan Tigers tu alaka hian base na le ngai dan thatak an neya Mumbai FC co-owner Zoheb Amrani soidan chuan Tiger hi club lar puina na milar thang chop an nelova in khel alo tui pui to thin zia le ataksa a imbuat sai na thatak professional players look hiala an mu awanga thang an ni coach le management lam chuan squad chunga players dangte tan po Tiger laka hian inzir tur tam tak a omani anti abik takin infiam mi ni na sang tak le milar po ni se taimataka training aron lu chil ve ngam na hian tima borok thale phuna thar asiama technical team te tarlan danin atlan chak ma fitness lama buaina omlo awangin minute tlem te chung po khel muala ron lu sela tlar malama danglam na riau asiam an be sei le bok
hetiang taka imbuat sai na lian le nasataka an kalpui mek lai hian soisel na le troll fiam thuna na mang an tam hle a ama tigers 2 po nasataka imbuat sayin ala practice renga a khel chak to thu le a pet gol nge tur thu po aron soi a eng ang takin nge aron che ton ti chu ataka khel huna kan la thadon ani